Pa 6 April 2012 mdziko mwathu muno Malawi mudayamba kumveka manong'onong'o kuti mtsogoleri amene amalamula nthawi imeneyo Profesa Bingu wa Mutharika watisiya. Manong'onong'o amenewo atayamba kumveka, wena kuboma ananena kuti iyayi sizoona, ndipo anthu ankanena zochuluka zokhuza nkhani imeneyo, ndipo adayesesa kuti ikwiriridwe kuti anthu asamve kapena asadziwe kuti kodi chikuchitika ndi chani. Koma pakutha pa nthawi zidasimikizika ndithu kuti President Profesa Bingu wa Mutharika adatisiya. Kodi nkhani imeneyi mudayilondoloza bwino lomwe inuyo kuti zidakhala bwanji, komanso inuyo nkhani imeneyo idakufikirani motani? Munkamvanso mumphekesera ngati mene tinkamvera wena aife kapena ainu? Tikulandireni mu programu yapadera Ndale M'mbuyomo. Programu ya lero yaulutsidwa tsiku la lero mcholinga chonena kuti timvetsetse bwinobwino nkhani zokhuza ndale za mbuyo koma zomwe zidachitikira President the late Professor Bingu wa Mutharika. Ndi historian yemwe amabwera pano kuti unikira kuzina ndi zina zimene akudziwa. Tikulandireni. Thokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amalawi akufuna adziwe lerolo amatsatira programu iyi mwa njira ina kuti tikadakamba benkhani zokhuza makamaka tisanakambe nkhani zokhuza Bingu wa Mutharika, tikadakambirana benkhani yokhuza Bakiri Muluzi. Ndipo mbuyomu panabwera pano Evans Matola munacheza bwino kwambiri nkhani zokhuza Bakiri Muluzi. Koma tinatero kuti mkatikati mwa programu yathu ya Ndale M'mbuyomu, bwanji lero tilondoloze zimene zinachitika pa imfa ya Bingu wa Mutharika, mzimu wawo uwuse mumtendere. Pa 6 April munali kuti? Ine pa 6 April mene zimachitika nthawi imeneyo kuti ndili ku school. Okay. Ndikupanga maphunziro anga. Okay. Kuti timazitsata ndithu kuti maonengera kuti ndimapanga maphunziro amene akugwirizana kwambiri ndi history. Okay. Sikuti ndimakhala ndi chithunzithunzi ndithu. Okay. Mene nkhani idakhalira. Okay. Komanso titakutamaliza masukulu tambagwira ntchito zakenso zimene timagwira ndi nkhani zokhudza history yomweyi. Okay. Timayesetsa ndi kuti tizitsatira kuti kodi nkhaniyo ayenda motani, komanso ma developments ena amene akhala kuchitika makamaka kuyambira mu 2013 mu ulamuliro wa Dr. Joyce Banda. Chifukwa malemu Profesa Bingu wa Mutharika atatisiya mchaka cha 2012 pa 6 April padachitika imene timachita kuti Commission of Inquiry. Okay. Imene inkafuna ifufuze kodi chimene chinachitika ndi chani. Mukudziwa mmene zinakhalira mmene panachita pa 5 April 2012 palibe munthu amene ankaganizira na kuti likamatha tsiku limenelo kuyamba kumveka nkhani zoti ayi wina mtsogoleri wa dziko watisiya. Inali imfa yodzidzimutsa kwambiri. Kukayala inali imfa yodzidzimutsa kwambiri. Ndi zinachitika zimene zichamalayikidwa amene adalowa m'malo mwawo malingana ndi malamulo a dziko lino kuti president akauti mwina watisiya kapena zachitika zina zake sangathe kuyendetsa dziko amene kuti alowe ndi vice president. Ndi Dr. Joyce Banda atatenga dziko lili ngati mtsogoleri pomalizira zaka ziwiri zimene Bingu anazisiya.
nawo sanali mmodzi mwa anthu amene amakhudzika amene anali ndi mafunso ambiri kuti kodi chatichitikirachi chachitika motani chatsitsa dzaye kuti zonsezi zichitike ndi zotani ndiye anakhazikitsa commission of inquiry yoti ifufuze ndithu kuti chimene chinapangitsa kuti Professor Bingu Mutharika atisiye in that way basi all of a sudden munthu uja wapita ndi chani ndiye kudali commission imene idayitana madokotala komanso anthu odziwa malamulo ndi anthu azipembedzo osiyana-siyana amene anayikidwa mu inquiry imeneyo ndiye kumapeto kwake ndi kumene mutu kapena chithunzithunzi cha mmene zidachitikira ndi Bingu chidaoneka chidadziwika ndiye kuti zambiri zimene tifotokoze apa sikuti ndizongokambanso mmutu mwanga iyayi koma kuti zidalembedwa ndithu zidalembedwa ndipo anthu akapita pa internet zambiri zimene tisingathe kufotokoza zonse kwa ndi document ya about 105 pages okay ndiye ife silipita monsemo tikumalinga ndi nthawi tidzingodutsamo ndi apo kwacha pa 5 April no more business Sure. in the president's office. Yes. Kudalembedwa zotani kuti ziyambe kumveka manong'onong'o kuti zachitika motere zidatani according to zimene mudawerenga mu inquiry. Mwina tiyambe nkuna kuti zitachitika choncho zidayambira ku nyumba ya chifumu kuti adaziphulisa anali ndani malingana ndi commission of inquiry imeneyi imafotokoza na kuti pa tsiku limene la pa 5 April mmene kumacha mmene tigwirira ntchito wina aliyense ndi mmenenso zinalidi ku nyumba ya chifumu kuti Professor Bingu Mutharika anali munthu amene anadzuka wamphamvu wa nyonga zake mwa masiku onse amene amachitira zinthu zake ndipo pofika mmene makwana nthawi ya 8 o'clock kuti akukonzeke kuti afuna akhale ndi breakfast akuti chakudya chimene chimakonzedwa ndi president chinakonzedwa ndithu motinso ngakhale munthu amene analembedwa ntchito yomayeza chakudya kuti chakudya cha president mulibe china chilichonse chimene chikhoza kumpatsa mavuto nali onse amene anali Harrison Mackenzie Nkhoma akuti nawonso chakudyacho anaonetsa kuti chakudya chinebe vuto linali lonse kapena china chilichonse limakonzedwa pa tsiku limeneli kuti chigwiritsidwe ntchito ndi president ngati chakudya chinalibe vuto linali lonse motinso president pa tsiku limeneli anali ndi schedule yake ya ntchito zimene zoti agwire tsiku limeneli nde akuna kuti zina mwa ntchito zimene amayenera kuti agwire tsiku limeneli inali ngati nkhani ina kuti kodi kukwacha agwire ntchito yotani ndipo imodzi mwa ntchito imene amati agwire pa tsiku limeneli inali yoti akumane ndi ena akuluakulu aboma komanso nduna zina za boma ndipo ena mwa anthu amene anali pa program yoti akumane ndi president pa 5 April kunali ngati amene anali ngati Minister Information mu imeneyo Dr. Patricia Kariati Akweni komanso Mauwa komanso kunali Akeni Zikhale Ng'oma amene anali director mu chipani cha Democratic Progressive Party analipa anthu ambiri mwachidule analipa anthu okwana 8 amene Bingu amati akumane nawo pa tsiku limeneli chisanza kuti mmene ndifotokozeramu anthu samayembekezera ngakhalenso Bingu amene sankayembekeza kuti tsiku la pa 5 April likhoza kukhala tsiku lomaliza moyo wawo okhala pano pa tsiku lapansi so kwacha chakudya chayezedwa anadya bwinobwino according to the commission of inquiry malinga ndi commission of inquiry imeneyi akuti breakfast yoti apangidwa prepare kuti alandire iwo sanadye mwachangu chifoti anali ali busy akulankhula kupereka ma instruction zoti zichitike pa tsiku limeneli koma kunkhani ya chakudya imene ndafotokozera there was no any harm imene kuti imene kuti chakudya chimene chidavuta panalibe vuto koma anadya ndithu at a later stage that's what happened so after that anayamba nokumapangano the normal duties za tsiku limenelo ndipo akuti amene amayang'anira mkumano wa president ndi anthu ena amene timamuti ADC akuti anapanga dongosolo lonse lona kuti president munthu aliyense amene amakumana ndi president akumane naye malinga ndi nthawi yake ndipo zokumanazi ndi anthuwa zimayenera kuti ziyambe nthawi ya 9 o'clock moti nthawi ya 9 o'clock itafika ndi pamene tsopano munthu oyambirira kukumana ndi a president I should send by 10 o'clock should put that way 10 o'clock mene imakwana 10 o'clock munthu oyambirira kukumana ndi a president anali Dr. Patricia Kariati amene by then anali Minister of Information ndipo zakambirana zawo zidatenga ndithu from 10 o'clock up to somewhere to 10:30 for nthawi imene anapatsidwa inali ya 30 minutes
From there timene amabwera munthu wachiwiri amene anakumana naye, that is from 10 o'clock I mean 10:30 up to 11 o'clock. At that time he was healthy with he was just amene analili ndithu. Okay. Komanso tsopano pamene mafika nthawi ya 11 o'clock, from 11 o'clock kudzafika 11:30 inali nthawi imene amene kuti akumana ndi Agnes Pene Mulungu amene anali MP wa Kulilongwe. Okay. Nde muli malinga ndi report limene imanena kuti amene wamayi awolemekezeka Agnes Pene Mulungu amenenso ndi malemu akuti iwo akanali koyamba ndithu kuti akumane ndi president. Okay. Ena onsewo analionena kuti president akakuma naye ndi nduna za boma ndakuluakulu amboma koma mayiwa anaikuona kuti kanali koyamba kukumana ndi president. Okay. Komanso mkumano wawo wa president usanachitike nthawi ya 11 o'clock nkuti pa 4 mwadzulo lake mayiwa anali atauzidwa kunena kuti iwowa ndi amene akuna kuti akudza kumana ndi president kuyambira nthawi ya 11 o'clock. Okay. Koma vuto limene lidalipo lidali lonena kuti mayi Agnes Pene Mulungu zinali zonena kuti nkuti kunyumba kwawo ankulu amodzi mwa amalume awo atamwalira. Mina mapita kukumana ndi president. That is a day before pa 5 koma ndokamba zaba 4 tsopano. Okay, all right, okay. Nde moti siku mina mapita kukumana ndi president ana atasiya maliro kunyumba. Kuli maliro. Okay. Nde moti anapempha kuti bwanji walole kuti mkumano wa iwo ndi a president pa 5 usachitike kuti mwina alongosole nkhani za maliro. Koma potengera office ya president ndi office ya ikulu manager. Nde amene ADC amene amalumikiza mkumano wa president ndi apena anawapempha kuna kuti mwakhala mukufunafuna mpata otomkumane ndi a president. Ne mpata umene wapezeka ndi umene uwu. Okay. Ne iwaja potengera ndi office ya ikulu ya president anangovomera kuti chabwino ndibwe ndiye kumane ndi a president. Ndi chifukwa chake tukamba za pa 5 April kuti tsopano iwowa ndi amene tsopano nthawi yawo ya 11 o'clock anadzalowa mu office ya president kuti akambirane amene munthu wachitatu kumana ndi a president. Okay. Ndi muzokambirana zawo zimene zinalipo pakati pa malemu a MP Agnes Pene Mulungu komanso a president. Zokambirana zawo kwambiri zimene amakamba mayiwa kwakuti chimene anabwera kwa president kunali kufuna kuthokoza a president. Makamaka chifukwa cha support imene a president anapereka kuti iwowo awine MP Kulilongwe. Mudziwa ndi mmene ndale zathu zakumale zimayendera za zigawo kuti Kulilongwe kwatuke MP wachipani choti sicha kumene chakumwera zinayizovuta. Ndipo kunali kufuna kuthokoza a president ithokoze kuti munandithandiza kwambiri mu kampeni komanso mpakana ndidapambana pa mpando wa MP. Komanso kunali kuthokoza president chifukwa cha zitukuko zina zimene zikuchitika kudera kwawoko. Ne mkati mwazo okambiranamo even a president nawonso akuti anadza nena kuna iya ineyo ndithokoze kwambiri chifukwa mwayamika. Komanso mukuganiza kuti pambali pa zimene takhala zakuchitira ku constituency yanu mukuganiza kuti ndi zinanso ziti zimene tikhoza kupangirana. Ndipo mpaka na mayi ananena kuti zina zimene tikuganiza kuti mukhoza kutipangira ndi nkhani yokhudza chipatala. Chifukwa chipatala chimene chili ku constituency chikuona kuti anthu ambiri amavutika nkhani ya mayendedwe. Nde mayi wamene amakamba akuti anali ndi notes timene analemba pokonzekera kuti ndikamalankhula ndi a president ndidzitha kumaona kuti mwina ndikhoza kuyiwala. Mukudziwa kapena mwina ndabwerezanso zina. Mukudziwa ndi mwayi okhawo umene akumana ndi a president. Nde akuti mmene anali mkati moti atambasule kuti china chimene ndayiwala ndichiti kamene chimene sinaforoza ndichiti anadabwa kuti a president mmene anakhalira pa mpando si mmenenso analimwe. Akuti anangokhala mongongola miyendoyi. Komanso modabwitsa makhalidwe ake mpaka na mayi Pene Mulungu akuti anafika saizo ndikudabwa chikuchitika ndi chani. Ndipo anayesetsa kukuwa ndithu malinga ndi report limene mpaka anapanga court kuti anayitana muche kuti bwana koma a president aja akuti samayankha china chilichonse. Zimenezi ndi zimene zinayamba kuwadabwitsa tsopano koma
what has just happened. Ndi zimene zimene anapangitsa kuti mayi aja pange attract anthu ena ngati ADC ndi asilikali ena amene amapezeka ku State House. Ndi atabwera atadzathamanga anadzaona kuti president ujadi akuona kuti wangongola miyendo komanso mene akuonekera sakupanga respond mukuyitana kwina kulikonse. Zimene zitsopano zimene zinapanga attract kuti nanga tipanga motani. Ndi anayamba tsopano kuyitana anthu ena amene akhoza kupereka first aid ngati mmodzi mwa madokotala a president by then amene anali Dr. Dan Namarika. Okay, mwina tisanapite umeneko ndimene amakumana a president ndi Maipene Mulungu. There were just two of them. There were just two of them. Just like meeting you imaikudza anthu awiriwa. Okay. So Kariati they were just many. Amene kuti akambirana nawonso apita. Okay. Chifukwa amakuma ndi munthu mmodzi at a time akamaliza atsipita. Okay. So ndekuti a president akamakumana ndi anthu ena at least amafuna kuti at least akhalepo okha samakhala ndi anthu ena koma yang'ano kuchitika nchani. Taona pa meeting ena amati akamakambirana makhabe mwina team ya media kumakhala mwina security and stuff. Tsiku limene lili they were just two of them. Ndikukhulupirira kuti meeting iliyonse imakhala ndi arrangement ina iliyonse. Koma arrangement ya meeting ikukamba za presence ya president komanso ndani kodi Agnes Pene Mulungu. Ngati mene inali meeting ya a president ndi Honorable Dr. Patricia Kariati. So zachitika a president angosintha position not responding akuwa ADC and security yabwera ndekabwera Dan Namarika. What happened after that? Kunali tsopano nkhani yofuna kuti apeze first aid. Kodi munthu uyu tipange motani a president ngawathandize motani. Ndiye kunali kwanyamula tsopano ndokwasiya pamalo ena ndikuvula nsapato zawo mukudziwa ndizimodzi mwa first aid imene yaperekedwa kwa munthu amene akuoneka kuti wakomoka kamene sakupanga respond mu zinthu zina. Zitachitika zimenezi tinali tsopano kuti apa chimene chinga chikupereka first aid chonchi china chimene tichite tsopano ndi nkhani yonena kuti tipeze ambulance. Nde nkhani imeneyi ati kuti yambe kusaka ambulance inkakhudza kuti tsopano ngakhale adokota alipo komanso pafune kuti papezeke nesi wa president. Anthu onsewa anayamba kuyitanidwa kuti abwere adzapereka chithandizo choyambirira kwa a president amene munthu imeneyi anali zinatsimikiza kuti tsopano apa atani kodi akomoka. Nde zimenezi tsopano ali mkati mona kuti tingapereke thandizo motani munthu moyonso tiganize zakuti zakuchipatala. Ndi pamene tsopano anayamba kusakasaka ambulance yoti inyamule a president. Koma tsoka lake zimapezana kuti ambulance kumene inali munthu imeneyo sizimadziwikanso kuti ili kuti. Komanso ngakhale a doctor amene a president zina mwa zipangizo zimene amazigwiritsa ntchito ngati za first aid sizimadziwika kuti zili kuti. Ndipo malingana ndi commission of inquiry imene imafotokozanso kunena kuti mpakana a doctor a president anafika size yona kuti bwanji titenge galimoto iya kuti apite ku nyumba kwawo akanengeza nthu ziti. Zinthu zake ndizone za first aid zotathandizire a president. Nthawi imeneyo ali ku State House. Ali ku State House. Zonse zikuchitika ku State House. Zachitika tiyang'ane kuti ambulance sikudziko tili kuti. Tiyang'ane zipangizo zothandizira nthawi ya first aid sizikukwana. Sizikupezeka sizikuti. So suggestion ina kuti tipite nawo chipatala ili apo koma bwanji tithamangike ku nyumba tikatenga zinthu zina kenaka tiyambe kwathandiza president. Ndio mmene zikutera munthu ayi kutana mmene ikupita. Ndipo zimene zidamba kuonesa kuti ma delays amene wanda amene mwina kapena kuti tikhozana kuti ndi amene apangitsa kuti mwina kuti chithandizo cheni choti chopita kwa president chikhale chosatani kuti chosaoneka bwinobwino. Nde munthu imene zimachitika izi ndi pamene tsopano anaganiza kuti ngopeza ambulance ina. Ndipo anakwera ambulance ndikutenga a president ndikulowa na ambulance imene komanso anthu ofunikira ndi ADC uja komanso doctor wa president. Ulendo tsopano omapita ku Kamuzu Central Hospital. Mene zimachitika izi kuti nthawi tsopano ili chakuma around chakuma lunch hour. Isachitika around 11 o'clock. From 11 o'clock. So madishes osewa akupangidwa within that an hour that is around 1 or 2. Zimene zimachitika zonse. So they left for Kamuzu Central Hospital. Now mene amapita ku Kamuzu Central Hospital pamafunikira kunena kuti
akuchipatala kuti adziwe kuti kuchipatala kuno kukubwera munthu koma munthuyo si munthu wamba ndi amene ali mtsogoleri wa dziko lino. Okay. Ndi tsopano anayamba kumayimba mafoni kuyimbira kwa adirekta akuchipatala akamuti akuluakulu akuchipatala kuja kuti akonzekere kuti munthu akubwerayo si munthu wamasewera ndi munthu wamkulu akufunika thandizo mwachangu ndipo zimene zija ali mkati moyimba mafoni vuto noti mafoni aonse awiri amene anaperekedwa samagwira. Okay. Ndi zinthu zake zimakhala kuna kuti mwina zoti mwina tekesa njira iyi sizikutheka ko nde mafoni chifukwa chosagwira ma ambulance ija imene imafika kuchipatala ngakhale pa chipatalapo palibe amene amadziwa kuti pamodzi pano kulandira munthu ofunika kwambiri mdziko muno. Okay. Nde atafika ndi pamene silikali mmodzi anadumpa mgalimoto uja nzita awiri anadumpa mgalimoto uja ndikupita mkati mchipatala kukafotokozera zoti pabwera munthu. Ndipo munthu oyambirira kukumana ndi asilikali awo anali mmodzi mwa akuluakulu amanesi apachipatala Mai Stella Warren. Amenewa ndi amene ananyamuka ndikupita mgalimoto uja ndikaona status imene a president anali nayo. Okay. Ndi mmene zinachitika zimenezi ndi pamene tsopano anayamba kusakasaka ndipezi chani kuti chikuku njoti kapena kuti akwera president akawasiya ndi adawatenga ndikupita ku ward ndi akuti ward imene anawasiya president inali bed number 1 bed number ward imene adalowayo ndi bed number 1 ndi zija nthawi zina anthu ena zinkamveka mphekesera zina kuti ayi mchipatalamo atayika president anthu ena anathamangitsa mchipatalamo kuti ayi odi kukhala president nkhani zimene zimaona kuti zinali zabodza malinga ndi commission of inquiry koma kuti anakhala pa bed number 1 ifa munthu amene anali pa bed imene anali wotapangidwa discharge. Okay. Koma zona kuti anathamangitsa anthu zimaona kuti zinali zabodza chifukwa kudziwa amene anthu amafotokoza zambiri. So mmene amachoka no ku galimoto akudutsa pa chikuku. How was the security like? Imaonetsa kuti si munthu wamba kuti imene imachita attract attention ya anthu according to commission of inquiry. Mmene zimachitika izi kuti attention sinambe kupanga attract attention ya anthu kuti anthu ambe kudabwa zochitika pa chipatalapo zinadzamba kuchitika nthawi kupita tsopano. Koma mmene amafika sinapanga attract attention ya mwina anthu anangoona kuti magalimoto afika koma they couldn't understand what is happening. Koma chifukwa cha kutenga nthawi zimene zija ndi zimene mukudziwa masiku ano ndi ma technology anthu anayamba kuponyerana kuti kumatukhala zimetaonazo koma galimoto zinazo zokhala zijamakwera president zimene koma pofika apa sikwenikweni kuti anthu anayamba kudzidzimuka ndi kapena kudabwa ayi koma zimene zinapochita after some time. So afika kuchipatala madokotala ena manamba awo sakugwira takumana ndi anesi ndi amene apeka chiganizo kuti tiyeni pa bed number 1. What happened from there? Atafika pamenepo ndimene tsopano madokotala osiyana-siyana komanso kuphatizira pa dokotala a president anayamba kupeza njira zofuna kuti kodi a president atsitsimuke. Ndipo anayamba kuyesa njira zosiyana-siyana kuti angathe kuti a president mpaka anayesapo njira ija ya incubation imene amayesa zipangizo zina zimene amakhala kuti akugwiritsa shoko zimene ziti zidaona kuti ngakhale amayesa izi zimaonetsabe kuti panalibe response ina iliyonse kuchokera kwa a president. Ndi zimene anthu ambiri akuti zinanazichita ndithu moti more than for 30 minutes or an hour akupanga zimenezozo koma sizimaonetsa zipatso zina zili zonse kuti a president akutsitsimuka kapena kuti zinthu zili bwanji. Zimenezi zimene zinayamba kupereka tsopano ngakhale nduna za boma zosiyana-siyana zinayamba kuthamangira kuchipatala kuja kuti akaone kuti akamve kuti chachitika ndi chani. Mmene zimachitika zonsezi madokotala aja mpaka nana afika size yonena kuti bwanji pamene tafika apa ndi bwino kuti titani kuti tisiye chifukwa zikuonetsa ngati kunena kuti mwina a president wa mwina kutha kuti sali moyo. Nde chifukwa chakuumbana ndi munthu wamkulu amene uchi palibe munthu amene akhoza kungolimba mtima kungofika una kuti munthu watisiye. It was a very difficult situation kuti dokotala mmodzi apange anene kuti a president wa basi zatemo atisiya. Nde kunengati kugundana mitu tipange motani.
Ndiye chifukwa chakubwera kwa nduna za boma komanso ndi anthu ena ndikuti ka political tension kanakhala ngati kayamba pamenepo komanso zijamandifunsa zikuti anthu sanadziwe zimene zinawo kumanga attract attention ya anthu kuti chimene chikuchitika kuchipatala ndichani ndi anthu ambiri ndi ena amabwera ndithu kuti aone kuti kwenikweni ku chipatalako chachitika kwenikweni chachikulu ndichiti ndimene tsopano kunkapezeka una kuti chifukwa chakuti zinthu ayisanjira zosiyanasiyana tiwathandiza president there is no response ndimene tsopano anayamba kuti ndi china chimene tingapange chotani ndiye kunali maganizo osiyanasiyana ena amati tipange motani kuti kamene ni ambulance ndiye pamene kumapeto kwake unabwera ganizo lonena kuti bwanji titanitse ambulance yochoka kunja ibwere ku dziko kuno itenge a president tipite nawo kunja. Koma nthawi imene chiganizo chimachitika nkuti one of the nurses atachita confirm kuti bwanji tisiye kukhala ngati kuti munthu sali moyo. It was just a suggestion. One of the nurses nafuna kuzala my Stella one ndi mmodzi mwa anthu amene malinga afa anthu onsewa anayitanidwa ku commission of inquiry. How did you know that the president was dead? Ndipo ananena kuti china chimene iwo anadabwa kwambiri ngakhale zonse zimachitika njira izi ndi izi kutani khe zimachitika koma ananena kuti mu nthawi imene iwo amapita mu ambulance atapita asilikali aja ndinanena kuti mmodzi mwa manesi anapita mu ambulance iwo akuti ataona mene analira president by then ankaona kube kuti akhala ngati apa moyo palibe chifukwa akuti mu ambulance muja anayimuona kuti atseka maso komanso kupuma sikumaoneka komanso akuti ataona pakati pa diso apa pamaoneka una kuti mene munthu amakhalira moyo si mene zinalili komabe mene afotokozera it was a difficult situation you cannot say kuti fonga tikutene ndo ungasayinileso ndiwe kuti the president is dead so mwina wasiyana ndi anthu wamba balingene kutenga ndi mene president analili. Okay, so izi zachitika nde tafika stage yoyitanisa ambulance kuchokera kunja. What was the aim? Ndekuti samakhulupirirabe kuti a president atisiya kapena panalibe amene analimba mtima officially ndikuona kuti ngakhale tikupanga izizi a president watisiya kapena who authorized kuti kubwere ambulance kuchokera kunja. Kunali akuluakulu osiyanasiyana kunali ngati Dr. Heatherwick Ntaba komanso ndi anthu ena komanso Dr. Jane Galilani ndi amodzi mwa ma minister amene anathamangira ku chipatala kunja ndiye kukumana kwa akuluakulu amene ndikumana napanga chiganizo chonena kuti bwanji titanitse ambulance yoti ibwere cholinga ambulance inonena kuti titenge president tipite nawo ku South Africa. Koma zimene zimaone malinga ndi commission of inquiry imene zimaonetsa kuti zimabweretsa mavuto ena chifukwa chena kuti makamaka ndege imene maitanitsidwa ambulance itafika inabwera ndi dokotala mmodzi wachizungu komanso ndi nesi amene wachizimayi chifukwa anthu atafika ku Mzimba Central Hospital akuti akuchokera kunja tukamba za ambulance ya kunjayi madokotala akunjawa atafika anadzazindikira kuti anthuwa ayitanidwa kuti adzapange attend munthu amene oti wamwalira kale. Okay, nde malingana ndi malamulo awo kandi sitikudziwa kuti malamulo za chipatala kapena malamulo iwo adaona kunena kuti kunali kovuta kwambiri malamulo osalola kuti ambulance ibwere idzatenge munthu amene akone kuti watani wamwalira. Nde iwowa ngati madokotala anafunanso kuti bwanji process yonse imene imachitika ija ichitikenso yofuna kutsimikiza kuti kodi a president ali moyo kapena amwalira. Nde anayamba kuchitanso zina zili zonse koma zinaonetsa kuti a president amene samapanga respond kapena kuti chizindikiro chosonyeza kuti anali moyo panalibe. Okay, nde zimene zinapabwetsa tsopano mavuto ena chifukwa dokotala amene ndi nesi adapezeka kunena kuti anayamba tsopano kufunsa ngati mumadziwa kuti munthu wamwalira chimene mmatita ndisandichani. Okay, chifukwa mmene zimateremu akuti anapeza kuti thupi la president latani kodi la vindikidwa ndi nsalu mmene zimachitikira ndi munthu oti watani kodi wamwalira. Ndipo anayamba kupemphanso kuti process yonse imene achitika ija ya incubation yotani ayipangenso komanso malinga ndi report imene limafotokoza na kuti anapeza kuti thupi la president was already connected ku machine amene amayikidwa kwa munthu amene oti ali moyo. Okay, nde mpaka na dokotala anafunsa ndithu ngati mumadziwa kuti thupi la president
president akati muti a president amwalira ndi chifukwa chani mmapangebe connect zipangizo zakuti timayika pa munthu amene kuti akudwala nde kuyankha kwawo kunali kunena kuti timapanga zimenezi pofuna kuti anthu ambiri asazindikire koma inside they had accepted kuti obviously ndikukhulupirira kuti mwina amadziwa ndithu kuti zateremu zativuta basi nde pamene dokotala uja tsopano anadza peza kuna kuti okay nkhani imene kuvuta ndenda kuti anthu anabwera kudzatenga munthu amene akudwala koma nkhani yasintha kuti munthu uja wamwalira ndi akuluakulu aboma anapempha kuti bwanji imene zateremu titenge thupi la malemu Professor Bingwa Mutharika lipite kuti ku South Africa koma anthuwa dokotala ndi ine suja makamaka dokotala amene amakana kuti izizi sizingathe tinabwerera ife tinabwera kudzatenga munthu oti akudwala nde zimenezi tsopano zinamanga attract kuti pakhale pa zokambirana pakati pa dziko la Malawi komanso dziko la South Africa. Okay. Zokambirana cholinga china ichotani chinayi nkhani yofuna kupempha kuti dziko la South Africa lipereke chilolezo chifukwa dokotala uja payekha sanganapanga chiganizo ya koma zimadali yakuti nayenso akambirana dziko la kuti dziko la South Africa kapena dziko lilole kuti dokotalayo atenge mwina in this case tigwise ntchito choti atenge thupi la malemu Professor Bingwa Mutharika de ngakhale dziko la South Africa linavomereza ngakhale kuvomereza kuti atenga wanthawi ifwa mpaka zimatenga ndithu kwa nthawi chifukwa mutu wake wene sumagwirika mpaka na akuluakulu ena aboma Dr. Heather Ntaba anapempha kuti zimene zikuchitikanzi bwanji ndi bwino tutenge thupili tipite nalo kuti ku State House chifukwa chakusamvana kumene kunalipo pakati pa dokotalayu ndi dziko South Africa komanso ndi dziko la Malawi ndi pamene kumapeto dziko la South Africa linapereka chilolezo kuti mene zateremu mwina tikhoza thupi likhoza kutengedwa kupita ku South Africa. Okay, koma mmene momwe anatagwirizana kuti tikunyamula munthu amene watisiya kunyamula munthu amene watisiya koma munthawi imeneyo nkuti ku dziko kuno mphekesera zikungomveka nditi akudwala mpaka na mwina nkhani za madzulo za pa 5 April ndimene zinalengeza kuti president adwala apita nawo chipatala cha mdziko la South Africa koma akuluakuluwa kuti ali ndi chithunzithunzi kuti zimene zatichitikira ndi zakuti so they've gone to South Africa. Malawi munomo anthu ayikidwabe kunena kuti a president adwala. What happened in South Africa according to the Commission of Inquiry report? Commission of Inquiry imeneyi mwina tisanapite ku South Africa imanenanso kunena kuti munthawi imene amanyamuka ulendo opita ku South Africa atafika pa ku Linongwe International Airport madokotala ajanso anapezeka kuti ananena kuti ife nthawi yathu yogwira ntchito yakwana. Meaning to say akutandaza kuti sangagwire ntchito for nthawi imene anapatsidwa kuti agwire ntchito yakwana ndipo amakana kuti sanganyamuke ndegeje kuti singanyamuke ndi zimene zizindi zimene zimabweza mukuchoka ku vuto limalisova mukangoenda pang'ono mukumaso ndi vuto limaso. Ndipo zimene zinamangaso attract kuti tsopano dziko la Malawi ndi South Africa akhala kukambirana mpaka zokambirana zinaso zinapa kuchitikanso mpaka na kumapeto ndi pamene dokotala uja akuti anavomera komanso nekuti amakana kuyendetsa ndege amakana kunyamuka sa dokotala analo oyendetsa ndege tsopano malinga ndi malamulo malinga ndikuna kuti ife nthawi yogwira ntchito yatani yakwana nde atapereka chilolezo kuti tsopano akhoza kumapita mdziko la South Africa imene ndege ija inanyamuka kupita mdziko la South Africa koma nkhani imene imatchuka kumudziko ndiyonera kuti a president kunoko adwala ndipo apita nawo mdziko la South Africa. Ngakhale kuti pena ndi pena anthu ena makamba ndithu mukudziwa amene zikhale kumale kwathu kuno kuchikhalidwe wotakha kuti president ali moyo ndithu kankhani kuna kuti amene watisiya mwina poneka kuti kakomveka ndithu mwina ena poteka timaudani tiwiri titatu basi umango komanso kuona mwina ena na kuchipatala ko nthawi imene enanso mwina nangasi akapita ku nyumba makakambirana basi kuti khangatiza tereza so kupita ku South Africa tutafika South Africa akuti kudatani kudachitika zotani atafika mdziko la South Africa kunapezeka kunena kuti dziko la South Africa linatithandiza kwambiri chifukwa choyambirira kunali kusamala abanja amene anayenda ndi
Malemu Professor Bingwa Mtali kwamba za first lady komanso ndi ana amene anapita nawo kumeneko kunali kuwapezera malo abwino kuti mmene akudikirira process ya kumeneko abapuma mmene komanso dziko la South Africa lidathandiza kwambiri makamaka nkhani yokhudza ma bills onse amene limayenera kuti dziko la Malawi lipereke komanso kuphatizirapo lidanena kuti ngakhale dongosolo lonse la maliro mmene angachitire kumeneko kandi kumochale china chilichonse chimene chokhudza kusamala thupi la Malemu Professor Bingwa Mtali dziko la South Africa ndimene liti lisamalire komanso likonze zinthu zonsezo. Somwe njira ina pokafika kumeneko adafika ngati malemu. Ndipo dziko la South Africa linawalandira ngati kuti talandira maliro kuchokera mdziko la Malawi. Kuno amalawi akuti president wadwala. So kuti no pafike patena kuti amalawi wadziweno cheni kuti koma tusimatenda ndifa ndithu padatani pakatipa chifukwa wapita mdziko laini ndikhulupirira kumeneko ma media houses akumeneko adayambapo kunena chilungamo kungong'alula basi. Nthawi zambiri kumalawi kwathu kuno nkhani zambiri zina zake zokhala kuti zimene tikukhala tikusunga kachinsinsi zimamvekera maiko akunja chifukwa nkhani yonena kuti a president akukhala ngati atisiya inamba kututika even ngati BBC komanso even Aljazeera inatulutsa ngakhalenso ku South Africa komweko mawayilesi ena kumeneko anamba kutulutsa nkhani ngati zimenezo zimene zimene zinapangisa kuti tsopano apereke pressure ku dziko la Malawi kuti nanga ife tanda kuti munthu wadwala ndi kulankhula kuti kuti chani. So kuti dziko la Malawi liulutse kuti a president atisiya kunachitika pa 7 April ndi chifukwa chake china chilichonse chimene chinachitika chokhudza malera kuti officially zalengezedwa kuno ku Malawi zinachitika pa 7 April mmene ndi kuti patha masiku awiri mwina tikachokera pa 5 ipa ndi kuti tikuzana kuti ndi tsiku lachitatu ndi dziko la Malawi ngati kulengeza linalengeza pa 7 April kuti a president amadwala ndipo ali mdziko South Africa atisiya. Yomweyi yonena kuti nduna zimabwera kuchipatala kutere kunatuluka kumanuka nduna zisanu ndi imodzi kachingerezi kakamati midnight 6 kuti zimene ziya zinali kutani zinali kutetezera kapena zidatani chifukwa padachitika zinthu zambiri kutangolengezedwa kuti president ya nkhani ya midnight 6 imangokambidwa koma ineyo sindimayipanga comment kwambiri chifukwa it's something that is zimene zimangomveka ndipo zikanakhala mwina zinapita pa court ndikukhamula mwina anthu ndikupangidwa kupezedwa olakwa kuti mwina tikhoza kuyikamba koma ndi nkhani imene imangomveka ndipo mbono wake weni ngati nayi personally sinapeze kuti zinachitikadi kapena sizinachitika. So tabwera ku Malawi kuti sopano maliro aja abwera ayikidwa between the point imene amalawi amauzidwa president wadwala anthu ajamba kumva mawayilesi amekwa kuti president wamwalira to a point kuti ifeso zikulira vomereza kuti president wamwalira zidali zophweka bwanji kapena zovuta bwanji sopano kuti amalawi aja achilandire no kuti president wadwala kapena makamaka president amwalira. Announcement imene inachitika pa 7 April ambiri mwa anthu analiona kuti reception achitika kale achilandira chinthu ichi chifukwa katingode kuti psychologically they were prepared ngakhale kuti ena mwina zinali zovuta kwambiri chifukwa chakupita kwa masiku fatu kwamba zinachitika pa 5 pofika pa 6 nyumba zina zamba kulutsa ndi kuti mene boma la Malawi limadzaulutsa pa 7 nkuti anthu ambiri nkhani atayidziwa komanso mwina nkhani iyi ngakhale inali yomvetsa chisoni ku dziko la Malawi potenga ndi mmene Malemu Professor Bingwa Mtali anagwirira ntchito mdziko ndikhulupirira kuti pang'ono pokha anthu psychologically were prepared ena ngakhale kuti zinali zosaphweka kuti mukangovomera kamene muchilandire kuti a president ja apita makamakanso potengera ndi mmene amwalirira zimasiyana ndi kuti munthuyo mwina tinamba tikumva kuti amadwala kenako koma mmene tafotokoze kumambirira mmene linachita tsiku la pa 5 April ndikhulupirira kuti ena kwa anthu ambiri zinali zinthu zopweteka kwambiri zinenso chovuta kwambiri kuti anthu akhulupirire. What are we learning from the whole scenario ambira mtendayamba tsiku lacha
pachitika izi kuchipatala pakukhanga tipa kokana kenaka kumapeza kuona kuti maliro aja abwera ngati dziko tinaphunzira chani kapena tikuyenera kuphunzira chani mwina sitinganeneretu koma mwina sitsakuzachitika kutsogolo koma sakhotizachitika. What are we learning from the whole scenario? Yeah, I think learning yo imakhala ikhozokhala magawangapa. If I were a pastor ndikanaka baso munjerera ngati mbusa koma mwina ngati munthu timena kuti mwina ngati moyo wa munthu nthawi zambiri imfa ikafuna kubwera kwa munthu imabwera at another stage either wang'ono ngakhale so wankulu nde mwina nkhani zokhudza imfa zimakhala zovuta kuti preparation yako ingakhale motani koma if you look at the late Professor Bingwa Mutharika mukumbukira kuti mukaonetsetsa mmene amatisiya pa 5 April kapena kuti officially pa 7 April mudzapeza kuti zimaonetsa kuti Nkuluja was prepared. Ngakhale kuti kumwalira kwawo kunali kuti kwadzidzidzi koma amadziwa kuti ndidzafa. Ndikukambira njizi mutati muone mmene amatisiya mu April 2012 mudzapeza kuti anali atakonza nyumba yawo yoti iwowo agonepo. That is imeti kumpumulo wa bata. Nyumba yawo imene anamanga kwa Goliath sanamanga nyumba yokha kwa mudzapeza kuti pambali pakepa anamagapo manda. Ngakhale kuti ndi malo amene panagonanso akazi awo oyambirira koma mbali ina anadzisungira malo onena kuti ine ndidzagona. Zimene tikuyenera kuphunzirapo zinthu kuna kuti ngakhale kuti anthufe timakhala ndi mapulani osiyanasiyana moyo mwathu timaganizira ntatere koma chinthu choyamba kuchikonzekera kwambiri ndi imfa ngati mmene Malemu Professor Bingwa Mutharika anachikonzerera. Komanso mwina pali zambiri zimene tikhoza kuphunzira mwina ndikanakondanso mukanditi kodi nanga chimene tikuphunzira kuchokera kwa Malemu Professor Bingwa Mutharika ndi chani. Pali zambiri zimene tikhoza kuphunzira amaonetsa kuti ndi mmodzi mwa anthu amene pano timagwiritsa ntchito chizo kuti someone who is patriotic koma anthu ena amene timatama lero kuna kuti they are patriotic to this country they are not. Koma tikamenekeza Malemu Professor Bingwa Mutharika ndi munthu amene timene kuti he was a true patriot of this country chifukwa tikukamba izi chifukwa cha mmene dziko lanaliyendetsera right away from 2004 kudzafika pamene amatisiya mu 2012 pali zinthu zambiri zimene anthu panopo amazikamba komanso ena mwa anthu amene amayamikira utsogoleri wa Professor Bingwa Mutharika makamaka mu first term yawo ya from 2004 mpaka na 2009 imene iyi ya pa 2009 kufika mwana adalisira pali chipwirikiti chambiri chimene chinachitika chimene anthu ena pati bwanji tamachotsera Somalix tikuonetsa pasana chita bwino koma tikuyambirira uko mmene dziko lanalikonzera tikuyamba nkhani yokhudza food security mwina koyambirira tinaonapo nkhani yokhudza anthu akumagula fertilizer ndi 500 kwacha kupereka 500 kwacha kutenga tumba la ndimene fertilizer ali about 10,000 if not if I'm mistaken koma zambiri anayesetsa ndithu kuti mwina pambali poto tikhoza kumavutikira zinthu zina koma naye chakudya chokha tisafike sizo mavutikira tizi tikutina timagamba za 5-star hotel project imene anayimalizitsa Malemu anayimalizitsa kuti imene anayimanga Dr. Joyce Banda imene kama tukamba za Bingu Stadium imeja ni project amene anayamba mu nthawi ya Malemu Professor Bingwa Mutharika timayamikira kwambiri ona kuti imene Dr. Joyce Banda anapangira kuona kuti akumanga stadium yo koma poimanga stadium yo drama zake sikuti zina zochoka mthumba mwa Malemu Professor Bingwa Mutharika zinali drama zoti boma la Professor Bingwa Mutharika lini maganizo amenewo ndi a Dr. Joyce Banda palowa mpando akuona so kuna kuti tingopitiliza adakakhala wena akadati izia oitamangidwa stadium yo ndikhulupira kuti meja katha kukhala Lilongwe International Stadium koma anana kuti no stadium kulemekeza anagwetera Nile ndikuthokozeni kwambiri uzoti makhani nkhani zambiri kwa basi zambiri ndikupira kuti tikhalanso ndi nthawi kuti we should talk about kuti kodi after taika Malemu Professor Bingwa Mutharika transition yochoka kumene kupita kwa Joyce Banda zinakhala bwanji so zimenezi tizakhala tukambirana kutsogoloko koma this was a special program dedicated to the late Professor Bingwa Mutharika yemwe anamwalira pa 5 April but was officially announced date by Malawi government pa 7
April. Ndikhulupirira kuti ena kwa amene simadziwa kuti what happened akutero ndithu kuti zimene zinachitika. Atero ndithu kuti there was a commission of inquiry, ndipo zambiri zimene afotokoza mu zimene amayankhula pano zambirizo zagonera pa commission of inquiry. Nthokoze kwambiri. Ineyo dzina langa ndi Fungai Chiwaya, pa kamera tinali ndi Joe Somera. Mwakoma nonse zikomaoneka. Ntchito zili dziko lapansi zili